Assalamualaikum. Nasib saya hari inilah, orang kata time saya untuk buat book review. Apa boleh buat. Tapi one thing tuan-puan good lah, orang kata untuk orang kata berkongsi ulasan buku. So buku yang saya pilih simple ya tuan-puan, buku ni. Orang kata buku How to Work for an Idiot, Survive and Thrive Without Killing Your Boss, yang mana ditulis oleh John Hoover. Dan ianya orang kata kali pertama dicetak pada 2012 dan diulang cetak sampai ke 2013, yang mana buku ni diterbitkan pada 2011 lah. Okay? Simple je bukunya ni tuan-tuan. Bukunya ada dalam kurang lebih berapa muka surat? 274 muka surat, yang mana dia punya gaya bahasa simple saja. Lebih banyak kepada teknik penceritaan daripada orang kata factual, yang mungkin orang kata tidak memerlukan aras tinggi untuk kita membaca. Yang penting kita dapat memahami apa yang cuba disampaikan. So berdasarkan apa yang saya nampak, apa yang saya baca dalam buku ini, simple saja. Apa intipati dia? Bagaimana bekerja dengan seseorang yang kita gelar sebagai bos. Bos ini mungkin penyelia, mungkin pegawai atasan, mungkin juga pegawai yang kita tidak kenal. Tetapi kita tidak boleh diktat, kita tidak boleh orang kata pilih bos kita ni siapa. So dalam keadaan ini, buku ini orang kata menegaskan strategi yang mana bagaimana seseorang ini boleh orang kata berjaya walaupun bekerja dengan seseorang pegawai atasan ataupun penyelia yang bermasalah. Okey, antara strategi yang orang kata disarankan dalam ini adalah satunya, walaupun orang kata bos ini bermasalah, kita tidak boleh biarkan bos itu menyebabkan orang kata stres kepada kita. Okey, maknanya kita tidak boleh letakkan bos itu sebagai trigger kepada stres kita. Kita kena jadikan dia sebagai satu orang kata cabaran yang kita perlu atasi lah, yang mana bos bermasalah ini common, di mana-mana pun ada, dan orang kata paling mudah adalah tidak bergaduh dengan bos anda. Okey, cara macam mana tidak bergaduh? Ada satu, sentiasa memberikan sokongan kepada bos tuan-tuan perempuan, di mana orang kata seseorang bos ni akan hargai lebih anak buah yang menghargai bosnya. Dan juga orang kata kalau sekata ada berbalah, itu pun bukanlah berbalah di depan kata orang halayak ramai. Sebenarnya orang kata perbalahan itu ataupun perselisihan faham itu kita bawa kepada satu konteks yang lebih, orang kata lebih menjaga air muka kedua-dua pihak lah. Bayangkan kalau kita bergaduh dengan bos kita depan anak buah yang lain, of course bos mana pun akan marah sebabnya orang kata kita menjatuhkan air muka. So dalam buku ini kata menyarankan supaya perempuan menggunakan strategi lah. Okay, sama ada strategi yang mana kita mengalah kepada bos kita dan orang kata kita terangkan balik kepada bos kita, ataupun ada juga kaedah yang mana orang kata mungkin kita selama ini kita tidak pernah terfikir tetapi tidak mustahil untuk laksanakannya, itu orang kata kita buat reverse psychology kepada bos kita. Maknanya kita gunakan reverse psychology untuk kita membentuk bos kita. So maknanya dalam orang kata perhubungan pejabat ini, perhubungan itu tidak hanya daripada bos kepada anak buah. Anak buah pun boleh orang kata berkomunikasi dengan bos, dan juga orang kata pembentukan karakter itu sendiri pun maknanya berlaku dua hala. Bos membentuk anak buah membentuk bos. So dalam aspek ini, itulah yang orang kata sangat menarik dalam buku ini, yang mana dia menyarankan supaya kalau berjumpa dengan orang kata bos yang bermasalah, kalau teman boleh nanti baca buku ni, ada God-like orang kata bos semacam Valley, masochistic. So banyak jenis orang kata bos yang mana dipengaruhi oleh personality dia. Setiap satu ini mempunyai strategi yang berbeza untuk kita menangani. Namun secara umumnya orang kata kita boleh bantu bos kita dengan sentiasa support dan orang kata memberikan yang terbaik kepada bos kita. Sebabnya orang kata
pencapaian orang kata kita adalah pencapaian bos dan umumnya adalah pencapaian organisasi. Jika pencapaian organisasi yang kita letakkan dahulu, maknanya kita akan orang kata bekerja ke arah matlamat yang betul lah. Tapi kalau kita sentiasa bergaduh dengan bos kita sebabkan kata matlamat yang berbeza antara bos dengan kita sendiri, maknanya matlamat organisasi akan terjejas. So dalam aspek ini kata penulis menyarankan juga supaya kita menghargai bos kita. Maka setiap bos itu walaupun bermasalah macam mana, dia akan ada orang kata kelebihan dia dan juga kata sesuatu yang kita boleh bawa balik untuk peningkatan diri kita. So that's why tuan-puan, orang kata buku ni sangat menarik lah, orang kata sangat menarik. Dan orang kata secara umumnya, satu, orang naik pangkat disebabkan oleh orang kata kelebihan yang dia ada, bukan sebabkan dia mengipas ke atau apa semua. Bos akan buat penilaian sebaik mungkin untuk memastikan penilaian yang dibuat itu orang kata telus dan orang kata adil. Dan orang kata dalam kita bekerja, kita kena sentiasa support bos kita. Maknanya apabila kita bekerja, kita tidak meng-highlightkan ataupun kita tidak mengenengahkan orang kata kelebihan kita. Kita menggunakan kelebihan kita untuk menaikkan organisasi. Sekiranya itu yang digunakan, insya-Allah orang kata organisasi akan selamat, tuan-tuan pun akan selamat. And then walaupun orang kata ada setengah bos ini yang suka ambil kredit, orang kata jangan terasalah, orang kata jangan raliklah. Sebabnya orang kata insya-Allah walaupun orang kata kredit tu orang bagi kat bos, tapi bos itu pun tahu sebenarnya siapa yang orang kata menyumbang. So insya-Allah orang kata dengan kesabaran kita tu orang kata akan beroleh orang kata ganjaran lah. And then yang paling penting tuan-puan, walaupun macam mana bos kita ni orang kata bertebiat, saya guna bahasa mudah ya, walaupun bos kita bertebiat, sekiranya kita support, insya-Allah kita sendiri akan selamat. Sebabnya tekanan ataupun stres berpunca daripada kita tidak berupaya menangani sesuatu keadaan dengan sebaik mungkin. So sekiranya kita kita jadikan bos kita sebagai penyebab, maknanya kita akan sentiasa stres. Kunci untuk menangani orang kata bos yang bermasalah adalah diri sendiri, sama ada mau sabar ataupun tidak, mau dengan strategi ataupun tidak. So dengan itu tuan-puan, orang kata saya sarankan tuan-puan kata bacalah buku ni. Orang kata dia punya gaya penceritaan pun mudah saja. Banyak gunakan orang kata cerita-cerita satira, cerita pengalaman daripada penulis itu sendiri, yang mana mungkin kadang-kadang terkait dengan orang kata pengalaman kita. So mungkin kita boleh orang kata dapat kaitkan. Soalnya orang kata memori kita akan lebih kuat apabila kita terkaitkan kita dapat mengaitkan apa yang cuba disampaikan dengan pengalaman hidup kita. So dengan itu tuan-puan, terima kasih sekali lagi. Yang penting tuan-puan, apabila kita membaca, dapatkan orang kata tema dari dulu. So bagi ini temanya senang saja. Jangan bergaduh dengan bos, jadikan bos itu kawan kita. Dan orang kata bila bos bermasalah, gunakanlah strategi, bukannya kepala lutut. Okey, terima kasih tuan-puan. Assalamualaikum.